Id es gnü uton. La bos-cha da föglia es tot jelga e cotschna. Ed ils larschs han surgni üna culur da bellezza, üna culur d'aur e's preschaintan in tota pumpa tanter ils pigns verds dal god miraculus. Ils trais amis, Not la uolp, Lina l'eivra e Tschuetta Rut, s'han inscuntrats vers saira sot il pign grond e giodan ils razs da sulai. Fingià eivnas esa uschè bell'aura. Ma lura daudna ün cratschlöz alarmont, tot stuts guardna sü per Gianna la giazza, chi voula nanprò, cratschlond. Il vau tarda! clom'la, tot ord flà. Che? dumondan ils trais amis. Il god da Larschs arda! Quinta Gianna la giazza, be angoschas. Tschuetta Rut disch: Il god da Larschs? La glieud da cumün nu vezza quel, quel es zoppà davo ün mot. Not la uolp squassa tot agità cun sia cua. Lura nu varan ils pumpiers amo gnanca vis chi arda. Lina leivra piglia sias uraglias lungas e zuoglia cun quellas seis ögls. Oh na, üna temma! Tschuetta Rut dat las alas. I nu güda nöglia da serrar ils ögls, Lina leivra, dapi jent ün tschüvel per alarmar las bestias dal vaut. Not la uolp dà ün stumpalin a Lina leivra. Tü est nossa sirena. Tschüvla uschè co cha tü has imprais da Moreno Muntanella. Lina leivra drizza sü darcheu sias uraglias e tira in profund il flà. Ella tegna lura sias pattas cunter ils daints e dà ün tschüvel tremend. Tschuetta Rut stenda sias alas e sdauza i'l ajer. Alarmai vo a tuot las bestias del god miraculus e güdai a tuots a scappar dal fö. E vegn intant a clamar ils pumpiers. E lura svoula davent. Tot confusa cloma Lina Levra: Tü, tü svoulas illa faussa direcziun! Mo Tschuetta Rut es fingià svanida. Not la uolp e Lina Leivra nu spettan però neir na lönch. Lina Leivra sigliotta sü per la costa dal god miraculus e dà mincha vainch sigls ün tschüvel d'alarm. Er Not la uolp dà tot per far attent als cumpogns dal vaut. El cuorra da la costa giò e bubla cun vusch ferma: Brr, brr, brr! Er Gianna la giazza svoula inavant e cratschla tot quai ch'ella po. Tots cloman adüna darcheu: Attenziun, il god da Lars arda! E che fa Tschuetta Rut? Ella svoula vers il vaut da Lars. Rivada davo il grond mod via vezza ella üna gronda nüvla da füm. Cu ch'ella riva pü daspera, vezz'la il fö tremend immez il vaut da Lars. Uossa dovr'la curaschi. Ella svoula fin a l'ur dal fö e tschüffa ün rom cun sias griflas. Ün rom chi arda. Svelt volv'la darcheu per smütschir da la chalur. Chi sa che ch'ella ha in sen cun quel rom chi arda. Giò cumün nu sa amo ningün alch dal fö. Ils abitants sun a tschaina o giodan amo ils ultims razs dal sulai. Ma qua muossa ün uffant cul daint sü vers il tschêl. Tschuetta Rut svoula nanprò. Ma che es quai? Quella tschuetta porta ün rom chi arda. Smüravaglia ün hom. Üna duonna cloma: Alarmain ils pumpiers, il vaut arda! Propcha, els han inclet il segn da Tschuetta Rut. Ils duos pumpiers e la pumpiera dal cumün tiran aint lur mandura I nu düra lönch e fingià sezzna i'l auto da cisterna e filan vers il god miraculus. E svelt vezzna ingio chi arda e van cul auto sco mezs nars tras il vaut. Finalmaing rivna pro'l god da Laschs, ingio cha'l fö s'ha derasà. Ils pumpiers piglian in man ils uders e squittan vers la bos-cha chi arda. Lina Leivra, Not la uolp e Gianna Giazza sezzan sü aut a l'ur da la grippa ed observan plain tensiun ils pumpiers. Er Tschuetta Rut riva pro'ls amis e dumonda: Sun tots in salv? Lina leivra e Not l'uolp dan dal tschè. Schi, tots sun scappats vers il flüm Flim o vers la grippa. Davo üna pezza daudan ils trais amis üna rumur estra. Ün helicopter svoula nanprò e svöda üna chargiada d'aua illas flommas. Qua güda. Il fö dvainta vi e pü pitschen. Ils pumpiers squittan e squittan. Cu chi'd es fingià stürin es finalmaing stüz il fö. Ed ils trais amis güvlan dal plaschair. Oh, quista es ida mo bain a finir, suspüra Tschuetta Rut. Not la uolp disch cuntaint: Schi, grazia a no quatter. E brava, Lina Leivra, tü hast survengiü bain tia tema. Lina Leivra sbalocca tot superba sias uraglias. E chi sa scha'ls pumpiers dovran darcheu üna jada l'ajüd da las bestias dal god miraculus?